Do. Jo pada pada pute pada varni pute lasi jo. Lasi lo sem nang-en lo ke lo sok nang-en lo ke lasi lo sem ne than mesen lo sok ne than mesen lasi porom ave puna puthi ave puna keplang ave puna kephi ave puna. Jo pada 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 varni lasi jo pensi porom ingthum lo dei puthi ingthum lo dei keplang ingthum lo dei kephi ingthum lo dei. Bai lum pute phodeng pute pak dokok pi dokok long-e dokok longchong dokok phori dokok photen dokok thoipi pute joipi pute pak ave pi ave long-e ave longchong ave phori ave photen ave mukuli kedo mukuli kedo thoipi nangdolo ke joipi nangdolo ke. Chin aso pute lorop aso pute thoipi nangdolo ke joipi nangdolo ke. Do bai pe kedo tha bai pe kedo joreng dok kedo joreng ni kedo chanri kedolo ke chanjai kedolo ke. Bai thoipi pute joipi pute kundu asong chelong asong chopan kevang chojui kevang nisung asong jo-et asong. Chopan kevang chojui kevang lasi ningve chingjok adap chodet adap chingjok ningve chodet. Nu charso idet lak charso idet lo chin ningri dokok lo ri ningri dokok. Bai ningri dokok lo ke ninglak dokok lo ke lasi. Lasi lo bang lasi bang sip ni. Lasi vo terang pha vo keng nangpha jisang nangpha jibok nangpha jisang kedam jibok kedam vo terang kedam vo ke kedam lo chin along kedam dore along kedam pi nangpha mati pi nangju mati. O lo chin aso o lo ri aso bai nangpha tangte bai nangju tangte. Thoipi pute joipi pute thoipi kedo thekthe joipi kedo thekthe chili kevir thupo ar-e kevir thupo je kevir thupo jat kevir thupo. To lum ne pon tha to phodeng ne pon tha to nibu pon oi arbak pon oi lum ne pon tha to phodeng ne pon tha to. Bai lasi nangpha bai lasi nangju lasi jisang asong jibok asong vo terang asong vo ingkek asong lasi akhai chechak lasi ado chechak chili kenang ponpo ar-e kenang ponpo lum kenang ponpo phodeng kenang ponpo. Khai chechak lo ke adu chechak lo ke lasi jisang asong jibok asong bai nangbu ponsi bai arbak ponsi. Lum nangpon lo ke phodeng nangpon lo ke lasi long-e angsong lasi longchong angsong basa dopon lo ke basung dopon lo ke. Si kansa dopon lasi basung dopon lasi chili paklo lasi ar-e paklo. Vo terang asong vo akek asong lasi nangbu ponsi arbak ponsi lum nangpon lo ke phodeng nangpon lo ke. Bai pak angsong pi angsong basa dopon basung dopon chili paklo lasi ar-e paklo lasi chanri kedo lo ke chanjai kedo lo ke. Do bai pe kedo thak bai pe kedo rengdok kedo rengni kedo mon chedeng dunlo jon chedeng dunlo. Iklo chingtang dunlo ni chingtang dunlo do bai pe thak bai pe kedo. Ta lasi lo chin asi bang rikang asong pute rinui asong pute suve asong pute sukrap asong pute. Suve nangthe lo ke sukrap nangthe lo ke rikang nangthe lo ke rinui nangthe lo ke. Bai keme kelang un-e kechok kelang un-e phu nanghup lo ke phang nanghup lo ke rem nanghup lo ke moi nanghup lo ke. Mai lasi phu et dokok lo ke phu klal dokok lo ke. Chiklo chingtang longle arni chingtang longle mon chedeng longle jon chedeng longle. Jo phu et dokok jo phu klal dokok. E bang bi angre asong i angre asong asi korte bang krehini moti bang krehini lithai cheve prong liphong cheve prong. Sang phuri kedam bang phuri kedam longri phuri kedam longpat phuri kedam lasi. Luchin binbu nangpho lore binbu nangpho luchin binbu nangsang lore binbu nangsang luchin ningri dokok lore ningri dokok. Phu asong mati bang asong mati aningri kedo aningla kedo. Phu asong kali bang asong kali ne luchin asong ne lurok asong. Mai suve nehu ponsi, sukram nehu ponsi, rikang nehu ponsi, rinui nehu ponsi. Klo jingtang longle, arni jingtang longle, mon chedeng longle, jon chedeng longle, bai phu et dokok, bai phu klar dokok, lasi ningri kedo, lasi ningla kedo. Bi jangri asong, i jangri asong, bai matha nangne, bai jadi nangne. Sai ranpo nangpha, mai ranpo nangpha, ser nok jirvon tha, ru nok jirvon tha. Sai ranpo atum, mai ranpo atum, ser nok jir kepon, ru nok jir kepon, pi nangpha mati, pi nangju mati, bai nangpha tangte, bai nangju tangte. Tolu chin aphan, tolu rop aphan, to suve ran tha, to sukap ran tha, to rikang ran tha, to rinui ran tha lasi. Sai ranpo atum, mai ranpo atum, suve nangran loke, sukra nangran loke, rikang nangran loke, rinui nangran loke. Ran parvi ran dak, ran par-e ran dak, bai suve ran dak, bai sukra ran dak. Suve nangran-etlo, sukrap nangran-etlo, olo chin aso, olo rop aso, to mon chedeng tha to, jon chedeng tha to, klo chingtang tha to, arni chingtang tha to, chiklo chingtang un-e, arni chingtang un-e. Jo chongplin dokok, jo chongdak dokok, si chongme keplin dokok, chongsem keplin dokok. To mon chedeng tha to, jon chedeng tha to, mon chedeng un-e, jon chedeng un-e. Jo chongplin dokok, jo chongdak dokok, chongme kedak dokok, chongsem kedak dokok. Si bi jangri asong, i jangri asong lasi. Rik bipi nangpha, kro bipi vangtha, ser angprim vangtha, ru angprim vangtha. Ser honjeng vangtha, ru honjeng vangtha, ser honjeng kevan, ru honjeng kevan, ser angprim kevan, ru angprim kevan. Pi nangpha mati, pi nangju mati, bai nangpha tangte, bai nangju ave, tolu chin aphan, tolu rop aphan, to chongme roi tha, to chongsem roi tha, lasi chongme nangroi loke, chongsem nangroi loke. Roi parvi roi thip, roi par-e roi thip, jo chongme roi thip, jo chongsem roi thip. Chongme nangroi-etlo, chongsem nangroi-etlo, olo chin aso, olo ri aso, olo tame aso, olo ta-e aso. To mon chedeng thu tha, jon chedeng thu tha, chiklo chingtang thu tha, arni chingtang thu tha. Mon chedeng unlo, jon chedeng unlo, chiklo chingtang unlo, arni chingtang unlo, chongplin kedak delo, chongsem kedak delo. Ding alam tangte, ding aki tangte, nanglo chin aso, nanglo rop aso. Mo purthe kangtang, mo longle kangtang, mo Karbi aso, mo Karbak aso. Hor kangton nang-en, han kangton nang-en, che aphrang kenang, teri aphrang kenang, sot aphrang kenang, bot aphrang kenang. Kali kethan dunnon, kalang kethan dunnon, sot kethan dunnon, bot kethan dunnon. Ta jo pada pada pute pada varni pute lasi bang sing atum arbung isi, jo arpek isi. Bung isi aso, arpek isi aso lasi bang dak si kachihang, tur si kachihang, ningkan vangchor aphan, ningkan dipak aphan. Dak kepi unji, tur kepi unji, dak pangtang unji, tur pangtang unji, arjong pangtang unji, arji pangtang unji. La lam nangte, la ki tangte, to uche ne than, to teri ne than, sot ne than mesen, bot ne than mesen. La lam lo dei, la ki lo dei, nanglo chin aso, nanglo rap aso. Ijo uche do, teri do, te uche ne than, teri than, uche nangpar-e, teri nangpar-e. Uche ave teri ave te batai kethom nangpaklo parko plir tang menang. Si uche si nangkave, teri si nangkave te nangparko plir no. Kali uche do teri do nangpachodak sot bon than. De non da. De da pi lo chin, po lo chin, pi lo ri, po lo ri, ro ta ni, ro ta ni, chin che lo, ri che lo, sem che lo, sok che lo, sem che lo, sok te. Uche ne than teri than, uche nangpar-e teri nangpar-e sot bon than. Nang niyang thalang thaman phom ta phom kuru. Chiklo richo ni richo purthimi promotion. Sot bon than tha. Hem, hem, hem.